pa chisankho chapitachi anthu 8 anamangidwa kuwaganizira kuti amasokoneza mafiga. Mawayilesi anaopsezedwa kuti asiye kulengeza zotsatira. MBC, Times, Zodiac. MCP inatuza kuti mavoti anabedwa maboma kwana 13. Ena mwa iwo Rumphi, Mangochi, Blantyre, Machinga ndi Chikwawa. Zomwe zinachitika pa 16 September was a serious crime. Apolisi amasapota chipani pofuna kubera mavoti. Amasintha mafiga wopseza twankhani. Poposaposa amafuna kupha Ben Phiri. Commissioner Axi Mwanga anapeka nkhani ponena kuti Ben Phiri wasokoneza system ya mathematics. Anapanga haya zigawenga kuti zimpange chiwembu. Nderero pamene chisankho chatha timafuna mlandu wobera chisankho upitirire. Chifukwa as far as I know zonsezi anali mabodza kuchokera kwa MCP. Amafuna kusokoneza maganizo anthu ndi cholinga ayambitse ziwawa. Tinazoona 2019 katundu kuotchedwa ena kuphedwa chifukwa cha bodza la Timothy Ndambo. Ulendo uno tikufuna Peter Chimalaya, Axi Mwanga, Rodon Tindwa, Jesse Kabwira, Vitumbiko Mumba including Chimwendo akalowe mu khoti ndi kupereka umboni mmene chisankho chinabedwera. Dziwani kuti mapulani amenewa akanachita succeed, dziko likanaka moto komanso akuluakulu ambiri a DPP akanaphedwa. Tikufuna chikolopa ku Capitol Hill ndi ma department onse aboma. Mbuyo mwanagula futi ku Israeli ndi kumazigawa kwa anyamatazi kwaja. Commissioner Axi Mwanga ayenera kuyankha zimenezi. Vitumbiko Mumba anaononga system ya passport. Niki Chakwera mabilioni onsewa anawatenga kuti. Amalawi tikulipira toll gate tsiku ndi tsiku, ndalama zikupita kuti. Apolisi oteteza anyamatazi kwanje agwidwe ndi kulandira chilango. A public servant deliver public service. Koma asilikali amenewa oteteza zigawenga, they were serving a certain individual. Apangidwe transfer kupita kutchire kupanda magesi ndi network. We don't want nonsense in this country. Taona nifa Chilima, ndalama ya chipepeso inabedwa. Futi ya bodyguard inapezeka kutali. Magazi anasowa. Matawa network anazimitsidwa. Black box inasowa. Ndege inagwera poyera wamatuza kuti kokwitima. Ngakhale commission of inquiry sinapereke mafunso kwa akulu amene atuza mabodza. Valentino Phiri, Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu, and even Chakwera. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. That is according to Chakwera. Akuti ndege imene anakwera Chilima inafika ku Zuzu anaibweza. Ripoti imatuza kuti ndege sinafika. Pa 18 June Kunkuyu anatuza kuti black box ilipo. Anasintha later on black box kulibe. Kukuoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda, komanso kukuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Mkulu wa nkhondo ndege inagwera kukhwitima. Uona zithunzi pamene pagwera ndege malowera kwambiri. Chimwendo Banda sinakwere ndege chifukwa inadzadza. Mu ndege muna anthu 9, mipando 19 inadzadza motani. Ndiye timayenda kuti commission of inquiry imene anakhazikisa Amala Congress Party inalephera kupereka mafunso kwa akulu amenewa. Anthu amenewa afufuzidwe kawiri. Akapezeka olakwa afinye ndi mabatire. Ngati zimatheka kunyonga anyongeni. Chifukwa anapalamula mlandu wa treason. Akulu kupha vice president ndi chimodzimodzi kwanda dziko. 2020 anthu amene wanatenga boma ndi flag ya Tosalias. Mkati mwa njira anathesa mgwirizano kumalamulira ngati MCP. That was coup d'etat. Kodi 2020 akanavota MCP. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10
ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. ino a DPP mufufuzenso bungwe la mera. Church elder wa Assemblies of God Henry Kajaji wasiya kutumiza mafuta galimoto kunkotakota ndi chigawo cha kumpoto. Akuti anthu akumeneko anavotera DPP ndipo funa kuwakhaulisa wasiya kutumizako matanka la petulo. Zina langa ndine George Kasakula. Dzulo ndimayenda za Eskom atangowina IPM magesa namba kuzima kankwamba kumwenda ameneyu ndi mbale wake Monica Chakwera ndi amene akupanga zimenezi. Akuti kukwiya ndi kuluza kwa mwamu wake Beelzebub achoseni mwachangu azikalimawo anatibera fetereza mu dzina la Nifi olomutu achosa ntchito. We have nothing to lose as a nation. DPP inawina popanda anthu amenewa, inawina popanda Nankhumwa, Dalu, Grazeda and even Mai Chimbalanga. Lero musayembe nyomi ndi mitu yowuma mukhale opposition komweko. APM anatukwanidwa kutchulidwa all sorts of names ngati kulibe mawa. Adalu anemba nyimbo akuti wakalamba. You were hiding during struggle. Musatukire lero. Iwe Nicholas Kachingwe, take note. Pitirizani kupanga business munga mmachitira the last 5 years. Sikomo kwambiri, sikomo nthawi yatha. Sikomo anyamata. Lero a president ndinene mawu awa. Kwabwera TV na yongo yankhula pa wireless. Verani anyamata inu. Sikomo kwambiri anyamata molalo sikomo. Akuti Bakiri Muluzi TV. Ino sinthawi yolandira ma recycled politician. Amalawi anakuvoterani kuti mupange zitukuko osati kugula keni nsonda ouma mutu. Uyu change golo musiye nakapitiriza ntchito yokwera azimayi amasiye mchipoka. Chimene tikufuna ngati Amalawi kwanirisani malonjezo a manifesto. Akuluakulu, history is the best teacher. Imene ija Bakiri Muluzi TV amene muchimvera famu angofuna kumvera mabodza. Amadacha Chakwera nduna zawo 4 or 5 zasiya udindo aona kuti nduna zija sizinasiye. Aya Chakwera adwala aona Chakwera sanatani mawalino akhala pasi kupeka nkhani zina zabodza sizikutidabwitsa. Chipani cha DPP chimakhalira mabodza. Pida mutalika ndi chipani chake amakhalira chani kodi mabodza. There is an operative imene kupanga run an online TV akumaitcha kuti Bakiri Muluzi TV. Ngati unduna tagwamo kugwiritsanso ntchito ma agencies amene nawo kuti tisake anthu amene akupanga zimenezo. Apolisi akugwira ntchito yawo yokuti awapeze amene amapanga run kanema ameneyo ndipo malamulo amene tili nawo mu Communications Act adzagwira ntchito olimbana ndi anthu amene akupanga zimenezi.